Malɛ, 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 malɛ. Malɛ Nuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, malɛ, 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 malɛ. Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ wäär. Bä yɛ nyɔk nɛr, malɛ Nuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ wäär. Based on time in tek ti tek ji̱ kiɛ ta̱a̱n tek wec in ti thin. Ɛn dämandun ni David Chan Nyayual kiɛ David Chan Kuany. Bi lɔcdun kɔc ŋa̱c jɛ ci ɛn a tim ce̱tkɛ min cä yɛ tim bä. So cɛ jɔɔc ji̱ cä te jɔɔr kɛ pek mi bäär kɛ media. Ti thilɛ lɛr ti cä mi no̱o̱ŋ, thilɛ nyin tɛth lɔac ti cä mi lat kɔn, thilɛ comni ti cä mi lat. Kɛ kui̱c mɔ cä luny kɛ media ɛn walɛ kɛ ɣöö banɛ bä ruac kɛ ruacni dhɔaran ti la kɔn kalan ni wän. Ŋa̱cä jɛ ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cikɛ diɛɛr kɛ min kan mɛn jɔɔc kä live kɛ kɔr fäth ni da̱ŋ rɛw kiɛ kɛ kɔr fäth and half kan mi jɔɔc kä live. Diɛɛr lo̱c nɛni ti ŋuan kɛ jɛ. Kɛ kui̱c mɔ ci lɔcdä tɛth kɛ lo̱c diaal in diɛɛr kɛ kui̱dä kɛnɛ ta̱a̱ndɛ jɔɔr kɛ media. Kɛ nhiam, bä dit play. Te dit bä play bi kɔn liŋ kɛɛl. Bi män kɔn ku luɔk ɛmɛ ŋic kɛn ɛ ɣöö cä luny jɔk. Yɛn i̱ te nhial, yɛn i̱ naŋ bä ŋuan ɛ tɔ̱ dee yɛn muk ku yɛn share kɛ ɣöö ba mal jek män kɔn tin kɔ̱kiɛn bikɛ bä rɛc. Ni wanɛ kɛɛl. Audio sound by Tut Kor Banang Tula Karbo. Ɛn wani wi̱i̱ Bor cär, wi̱i̱ lɔk gäl a gaŋ ni ko nya Bor jiöni waŋ, waŋ, waŋ duun a kɔn kɔn ɛ tɛn nö. Ta wär in cär kun ni, ma wä go̱r cop a rɔ cɔl mun diaal ku cɔt der weni kör. A bänɛ Malaysia, nen duri gaŋ lɔw, lɔw, lɔw. Wi̱i̱ lɔk mindan, derɛ pa̱a̱ni kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rol Junub Sudan, lɔw, lɔw, rol lɔk mindan, derɛ pa̱a̱ni kɛ Russia kɛnɛ China. Mëë go̱o̱r kɛ ɣöö ben a bɛ lɔw, Ni mɛ ji̱ na kɛ buŋ jak cu na ku ben nhiam duar cu na ku cieŋ kɛ diŋ marɛŋ kɛ ni tuny. Cu man ni wi̱i̱ tuar ga̱a̱ny walɛ di dik cieŋ buur ni ka̱y. Malɛ, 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 malɛ. Rɔk rɔk gua̱ni ka̱n liɛɛk da̱ŋ jop rɛ cieŋ kä yi̱di. Werkɛ ben, werkɛ ben kä Nyabar, Nyabar ciɛ duŋ jaak. Wudu wut a gɔr man jɔŋ payam kä ciɛ man bul pa duay rɛy dhɔaar ala gal pa ŋaw man thur wan. Yor yor ci ɛ thi̱i̱k da̱a̱n diaal mi mat kɔn. Wee yan ni kɛ ruk dhɔaal wut wut ciɛ läŋ kä liay wut. Ba gör bul kɔl ni duk kɛr ya kuac kɛn cuil ɛ wi̱i̱ kɔ. Yin guerɛ kä nyal jiɛn tiaŋ bi pɛn kä nyirɔl. Kur nyi̱i̱th kɛn Panyaŋ a luɛɛl, Panyaŋ puɔl, Panyaŋ jiɛn thäy. Panyaŋ kɛn bi̱i̱r kulɛ dɛŋ kɛ dhɔr nyalilik. Ɛn wa̱a̱ni wi̱i̱ bo̱r cäär wi̱i̱ lɔkä la gaŋ ni ko nya bo̱r cöni waŋ waŋ waŋdun kɔn kɔn ɛ tɛŋ nö. Ta̱a̱ wä ren cɛr kun ni ma wä go̱r cop a rɔ cɔl ŋun diaal put cɔt gɛr weni kör. A bän ɛ Malaysia ni dööri gaŋ lɔw lɔw lɔw. Wec lɔkä mi nan nɛrɛ pa̱a̱ni kɛ Russia ni China. Kui̱ rööl Junub Sudan lɔw lɔw. Rööl lɔkä mi nan nɛrɛ pa̱a̱ni kɛ Russia kɛnɛ China. Kui̱ rööl Junub Sudan. Wudun gan bo̱r cär bo̱r dɔrɔ ni cieŋ lɔkä. Wee tuun ni ciɛ man kuan kä mer. Mer ciɛ ma do̱n, mer ciɛ man kuat, mer ciɛ nyɛ ku wɛl, mer gini nyandit. Kur ma kɛn dɛ ku yɛr yɛr wudut ciɛ dɔɔnɛ bi liw yɔl. Nɔmɔ ben cieŋ yɔl jaak ku ben ku ben jɔw yiër kac boy kä ciɛ bol nyɛ. Geni kɛnɛ pul tuaak wec tuaak gaŋ wudut kɛ den jɔk la cäŋ kä gaat ciɛ nyɛ. Kɛn te ci gɔl nyaŋ to̱o̱r ci gɔl giŋ. Den jɔk kä diɔ̱ɔ̱k wec bä wan ja̱a̱ŋ. Gak dɔ̱ŋ kä jɛn päm cay. Thok liɛl den jiɔak ɛ dhɔra. Mani kɛr ɛ dhɔra. Bi car cieŋ buur kä cie man bo̱r bä. Ɛn wa̱a̱ni wi̱i̱ bo̱r cär. Wi̱i̱ lɔkä la gaŋ ni ko nya bo̱r cöni waŋ waŋ waŋdun kɔn kɔn ɛ tɛŋ nö. Ta̱a̱ wä ren cɛr kun ni. Ma wä go̱r cop a rɔ cɔl ŋun diaal put cɔt gɛr weni kör. A bän ɛ Malaysia ni dööri gaŋ lɔw lɔw lɔw. Wec lɔkä mi nan nɛrɛ pa̱a̱ni kɛ Russia kɛnɛ China. Kui̱ rööl Junub Sudan lɔw lɔw. Rööl lɔkä mi nan nɛrɛ pa̱a̱ni kɛ Russia kɛnɛ China. Kui̱ rööl Junub Sudan. In ber pɛ liŋ wi̱i̱ kɔ, panɛ thiɛŋ kä ja̱a̱dol, pul bar yiëë mat cɔw, pul buur kɛ ci ma i̱ kir ja̱a̱k, luaŋ kɛnɛ laŋ kä dhɔr gan wɛ̈ɛ̈r. Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ yɛn diaal. Cä yɛn diaal nɛr kɛ ciöt Nuäärä. Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ. Yɛn liɛŋä diaal, yɛn i̱ diaal in guɔ̱ɔ̱r kä. Bi lɔcdun kɔc, cä pek mi bä naŋ. Cä pek mi bä cä naŋ kan mi ben kä live, thil mi cä mi lar. Ya, min go̱o̱rä di lat. Ni cäŋ ɛ jɔc ɛ ci gua̱n tɛr cɛ ben rɛy dhɔran kä Akobo. Ɛn kan diɛɛr, kan lɔcdä kɛn diɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Kä kɛn rɛydä kɛn baath, kä kɛn lɔcdä kɛn jiäk. Ala mi la jiäk kɛ lɔcdu kä la baath kɛ ji̱ ji̱ raan. Mi guic ji̱ ca bi luäŋ. Mi guic ji̱ nɔmɔ ni ca bi luäŋ. Bi lɔcdu jiäk, bi lɔcdu baath, bi cär ti ŋuan ti gööl bikɛ car. Kɛ ɣöö ŋäc ji̱ ca nɔmɔ ca bi luäŋ. Kan car ɛlɔ̱ŋ kä kan baath. Ɣän mëë pen ɔ bä baath kä pen ɔ bä car ɛlɔ̱ŋ kä pen ɔ dee lɔcdä jiääk. Ɣän mɔ cä wä thɛm rɛy lɔɔkä mi naan. Cä wä thɛm jɛ. La wa jäŋni jɛ mi ci ja̱ŋ rɛydɛ cɛ ben rɛydɛ. Cɛ dee tekɛ ruɔ̱n rɛydɛ. Kä ca päth ti la hap runä cɛ kɛ dee naŋ rɛydɛ. La ja carɛ nɔ. Ɛn ŋa̱cä jɛ wi̱i̱ kä kuɔr. Ɣöö ci ja̱a̱ŋ dee mec te rɛy wec kä Köpɛ ma naan. For 6 months ci kɛn dee naŋ. Ci ja̱a̱ŋ päth bä kɛl dee naŋ rɛy Köpɛ ma naan. Ŋa̱cä jɛ. A jɛn ɛ ci lɔcdɛ jiäk kɛ jɛ kä jɛn ɛ cɛn bath kɛ jɛ kä jɛn ɛ cɛn ti ŋuan cɛn kɛ lath. Mi ku kɔn wä bä kɔn kä puɔ̱ny ala ni tin bi puc ɛlɔ̱ŋ kä bi tekɛ buar kä ba bɛc ti jek kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti wa ja̱a̱ŋ no̱o̱ŋ rɛy wec kä Köpɛ. Ti la gaat ti ca dap kä Köpɛ kä ca lap din tɛp piny kä Köpɛ. So gaat ti ciɛ tɔ̱tɔ̱. Gaat ti yɛ gaat tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn gaat tin tin ba bɛc ti jek. A riet in dee kulɛ nööb yɛ. Yɛn ciɛ naar ni Lɔw. Cä kula yɛn kärɔɔdun kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Mi tëë kɛ ram mi lät kɔn kä mi jiääk. Kä banɛ käp run kä ba päl. Ci nɛy tin ba kɔn lät kä jiääk ci kɛn ɛ bi päl. Duŋ la kɔn ram mi ci kɔn lät kä mi jiääk ɛ käp kä banɛ näk. Whether ɛ gat dhɔaar kä kɔn a banɛ näk dee nɛy tin ba kɔn lät kä ti jiäk rɛy do̱ran kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ kuɛ. Kɛ ɣöö dee kɛ dual kɛ lia̱a̱. Kä kɛ ɣöö la kɔn raan a käp kä banɛ päl. Ɛ jɛn in ci bi kuɛ̈ɛ̈ kɛ nɛy ti ba kɔn lät kä ti jiäk kä ba ca̱a̱p ti bi dhɔran däk kä ba kɛ la̱t rɛydan. Kɛl ɛmɛ kɔn Nuɛri dee kɔn päl. Ɛn la jiök na cäŋ ni puɔ̱ny jiök in jiök in jäl kɛ cok da̱ŋ rɛw. Mi cɛ rɔɔdɛ bar cäŋ kɛ ri̱ŋ kä cɛ wä cam dɔɔr. Cɛ dee lɛ wä luny cäŋ yɛ jiök cieŋ kä cɛ dɔɔr wä cam dɔɔr. Kɛ ɣöö mi ɛ jiök cieŋ ɛn ɔmɔ thal kɛ ba cuɛy kɛ cam ni diaal kiɛ ba ri̱ŋ ni cam cäŋ ni diaal kɛɛl kɛ ɣöö kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ ji̱ cieŋ. Cɛ rɛ kɛ ɣöö gat mi ci jiɛɛn mi ci rɔɔdɛ bar cäŋ cɛ wi̱cdɛ wä luɔc cäŋ kɛ thoŋ macdɛ kɛ ɣöö bɛ na näk. Mi ca käp run thilɛ luaŋ kɛ ɣöö derɛ päl. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ dee yi̱k näk. Kɛ ɣöö mi cäŋ bia kään yɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ cia bi li̱w ciɛ lar jɛn. Kä ciɛ lar yɛ lar ɛ Kuoth ɛ tääth jiɛ bia kään. Cɛ car kɛ rɛ yieen kɛ diaal bi yɛn näk. Mi cia jek run thilɛ kuɛl bi dee yɛn palɛ. Dee yɛn näk already. Kuanɛ mɛ lar kɛ ɣöö a la gaat tin la gaat Akobo. Te ca ja̱ŋ no̱o̱ŋ rɛy dhɔaar kä Köpɛ. Mi cia ran käp cia dee päl. Köpɛ ram mi dɔ̱ŋ kulɛ no̱o̱ŋ dual run cɛ bi go̱o̱r bɛ nɔmɔ bɛ lat kiɛ cɛ bi go̱o̱r bɛ wä guamɔ. Ram mi cia käp cia dee päl dee yɛn a näk. Kɛ thuɔ̱k lat jɛ kɛ lɔcdɛ mi di̱i̱t. Mɛn dee kulɛ nööb yɛ yɛn Nuääri diaal tin ca raan kä la jek raan rɛy yieen kɛ rɛy tekä dee ɣöö derɛ dhɔr Nuääri nɔmɔ dee bɛ trace. Derɛ kɔk. A jɛn in ci Kuoth lar mi wur kɔran bä tëëkɛ mi wur kɔru. Cuarɛ future gaatkun, gankun, cuarɛ jɛ yär. Mi cia life dun guic ala mi simple, cuarɛ future gankun, cuarɛ jɛ yär. Ko nɛ mɛ run bi lɔ cuc ni gaatkun rɛyda. Ko ci ni kɛ bi lɔ ŋic ko thilɛ mi thok mi ci gua̱n kiɛn a lät kä dhɔr Nuɔrä. Kä ci gaatkun bi lɛ mɛ ɣöth rɛy ja̱a̱ni bikɛ wa kuay ja̱a̱ni ko thilɛ mi ba wä lät kɛ kɛ cakɔ bi ŋic. Kä ko cia jiäk lat rɛy dhɔaar kä cia dhɔr däk. Ca gaatkun bi lɔ ŋic kä thilɛ gɔy ti ba lɔ lät kä kɛ. Bɛ lɔ cuɔc kɛn can mi di̱i̱t kä gaatkun kɛ ɣöö ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö bi ni̱n tëkädun thɔk. Ci di̱t ben bä kɛ ɣöö thilɛ bi lɛ luäŋ kɛ lä ni̱n lɔ̱ŋ. Wa cuɔc run kä gaatku. Rɛw rɛ mɛ nut yɛn kɔn Nuäärä mi tëëk ram mi ci thiac rɛydan cɛ rɔ mat jur mi nä nyieeny kɛ kɔn kä go̱r ɣöö näk kɔn. Mi cɛ thiac rɛydan cɛ jiɛɛn. Kuan jak guic la gua̱n tɛɛran. Kɔn cia guic la gua̱n maaradan. Ko rɛydan tëëkɛ ni la go̱r jɛ bikɛ ram min ci wä ben la gua̱n tɛɛr kä kɔn ba support bikɛ cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ. Ala kuan mɛ thɛlɛ lot. Kuan la cam itɛ biɛ naŋ ka mam bi kuan dɔŋ ba go̱r. Gua̱n ran. So gua, dee jiök thank you. Kua share kä kua jɛ, kä kua follow. Ti̱ti̱ kɛ kɛn di lar in te naŋ niɛn puɔ̱nydɛ ci cuc. Puɔ̱nydɛ ci cuc dɔ̱ŋ dee yɛn nɛn wäŋni kä dee yɛn nɛn nhiamdä. O cɛ tekɛ mi ci rɔɔdɛ gɛr. So kɛ kui̱ mi cɛ nɔmɔ, bä niɛn bä yɛ cɔp lɛr kɛ lɛr tin kɔ̱kiɛn kiɛ kɛ riet tin kɔ̱ŋ. Bä yɛ nyɔk mi cɔp yɛ lɛr kɛ kɛ. Kui̱ mɔ dee riet mɛ. Dee riet mɛ dee lar yɛn nɔ. Kuäär mal a puɔth yɛ gua̱thni diaal dee yɛn thi̱n kä bia niɛn kɛ mal gua̱thnikun diaal. Bi Kuoth Nhial yɛ yop rɛy niɛn rɛy dho̱rikun gua̱thnikun diaal dee yɛn thi̱n. Yɛn ni ti jɛn da̱r wi̱i̱ dhi̱i̱t ni nhial dee yɛn muk yɛn share kɛ ba jek ni tin kɔ̱kiɛn. Ŋa̱c jɛ ti lo̱ckun nhial kä diɛ lɔcdun kɛ ɣöö ca bath kɛ pek mi bäär. Ca luny kä yɛ. Kä ruacni diaal la latdä. Rietdä mɛn jɔk. Kɛ kui̱ comä. Gua̱a̱r ram mi dee ran jɔɔdä kä kop bɛ ji̱ com kä bɛ ji̱ rep kɛ riet. Kɛ kui̱ kä min di̱t wä lar i̱ do̱r i̱ dhɔru. Nhɔakä yɛn diaal. Gua̱cni ɣän kɛ ram mi gua̱c kɛ mi lät kɔn ɛ kä gua̱cni ɣän kɛ ram mi lo̱k min nhɔk kɔn ɛ. Gua̱cɛ kɛ ram mi car jɛ dee dhɔ nuäärä riaw kä dee nuäärä näk kä dee dhɔrin kɛɛliw däk. Gua̱cɛ kɛ jɛ ram. Mi ji̱n politician mi te kui̱ kumɛ cua yɔt kä. Ko ci kɔr ran bi liŋ. Mi ji̱n politician mi te kui̱ kumɛ cua yɔt kä ko ci kɔr ran bi liŋ. Mi ji̱ ram mi te cuc kɛɛl kä yɔn ɛ kä. Mi ji̱ ram mi lini mɛ lat mɛ yɔn ɛ kä. Kui̱ mɔ kɛ riet in dee lar yɛ. Cɛ allow yɛn nɛ kä diaal in kua follow, mi ca bath kä yɛ ca luny jɔk. Mi go̱o̱r yɛ bi yɔat yɔn ɛ kä ba anytime kɛ ɛn dhɛmɛn yɔni. Ji̱n free yɔn ɛ kä. Nɛ mɛ jɛn dee thop yɛ la message. Ram nhɔk jɛ derɛ yuat dɔ ko te kat ba in derɛ kamä te riet derɛ ŋun bɔ kɛ kui̱ doran kɛ kui̱ dhɔran. You are highly welcome. Thank you.